Rangsak takuk te bukuk song. Angkau kaisa kacarna musugo. Sini dofa belai ke satok jakka. Belai ke sing tolak laika. Te bir man kha. Aban bagai sing tabok sini buhak rak maunai. Sing krok sabai kroksa sing mahamjak lainai. Sing joto saimano sing Barut sading mani porewo, o tipra hastewo, sini tipra sarok, bibe sak nang jaglia. Sing kebang ma, sini borok okrarok, borok kotorok, thui thang mani buthar jag mani. Sini SDM Sukuram de Borma, sini Sosim Hon de Borma, thesis officer. Tai idaningo sini Biswajit de Borma, fireman. Wak sui hai ke tok jagai buthar jakha chini kono bichar koroi tai chini buri siklaro kebangma hanang panang khlai jakha rep khai jakha abani kono bichar chang mania chung to saimana kebangma bahai gothna tongo tin dosramo chen bro kokjak mani kebangma mai sing nugui tongo mokol bai phia baseng sotik bichar chang mania Abani bagai taku bukurok sing wancok sidi tak panjora tongkho sing jotton bahak rak lai sing mahingnai singno bui kabangma ulta polta kok sagai chini to pharangno oroi poroi khlaine naigo abaseng chini bahak rak maungnai sing joto saimano chini bobagrano chini mharasno kamang borok chajagya Bono kebangma misguide kaya nai tongo. Tei boni ungklogo kebangma kok hamya sagai tongo. Chini bobagra joto thik tongo boni choribu kahamna tongo. Ang bobai kebangma bisini koro salayo. Bono kebangma borok nai meya. Tahangke sing saimano botungno phiauna bagai cinta phano phiauna bagai botini sapung hopung tuyasai ke sabung klai tongo abon bai hingsa nango abon bai taku bukurok sing jottono chini kaisa lama tongsigo kaisa lama hangkai sing chini separate state sing alar rajyo sing ma khlainai tai chini constitutional right chini manthai chini odhikar sing mananai Abani bagai Maharaj sawo bok takpon thing ni tongo bok kono chune yagai thangya bok chengbai ni tongnai jote pointo constitutional right sangbodanik odhikar chengman ya sak bok chungno chubanai bok chengbai ni tongnai abani bagai sing last sing obono masanai sing jottono sing bugikha sing binonmak sing thokejakha phiaba je bobaga samani Thansa sing united mangnai ten Thansa mangnai sing ma hamjak lainai sing Thansang bai hangkai sini nahormang abo sing man yangnai sing success yangnai abangai Thansa belai ke kokotor sing Thansa mangnai buhak rak mangnai teising sini bisio ma hamjak lainai jotna hambai khulumbai kya